Jilata kullakanaka, kunjakisa wasitata arunt'asxapxañäni, masuruxa askikuswa sumpacha uruqt'apxaraktana jiwasa urusa, yapu yapuchirinakana, uywa uywirinakana, uka urupänwa. Jiwasanakasti uywampi yapumpipuniwa sarnaqasipxaraktanxa, ukatwa khuswa uruqt'apxaraktana, thuqt'awinakampi, k'uchirt'awinakampi, k'uchist'asiwinakampi, ukawa askïkaraki, ukhamawa patapampa, sunipatxa chiqawjitanakansa sarnaqasiñxa yatipxaraktana, jallallapana sasina, Nacional nace cada día, ukatsa. Kipka TV Perú taypitwa akiri suma wakichäwixa sapaqantatiwa mist'ariskaraki. Alluxa wakichaqantatitakixa yatiyäwinakaxa utjkaraki, ukanakampi sarantapxañäni. José Huerta, ministro juparusti, Cuartel General del Ejército, jall uka taypiw jitanwa nakayasipkixa. Wila masinakapaxa mayt'asipxiwa, janiwa yaqhanakaxa mantanipkaspati sasina. Arequipa sullka suyu chiqanpacha jiwq'i qullunakaxa sintwa jiwt'xaraki, qhillanakapampiwa kawkhitanakati uka jak'awjitanakana jaqhatasixa, ukawjitanakxa sintpunwa q'añuchxaraki, umanaka, ukatsa Pachamama uraqisaru. Inti Raymi ukax phunchhawsti, askikuswa wakicht'apxarakitayna, alluxa jaqinakawa purt'apxarakina uksa chiqaru, 700 jall ukhama actores sata, jupanakawa uka suma wakichäwxa sartuyapxarakina. Yatiyäwinakampi jichhaxa qallantapxañäni, Junín sullka suyu chiqaru purt'apxañäni, ukansti mä jaqiwa jiwxarakitayna. Ukchillkamaxa Huancayo chiqanpachxa kimsa jaqinakawa ñapuniwa jakawinakapxa tukt'ayxapxarakitayna, kunjamas uka yatiyäwixa juk'ampi yatxatasipkakiñäni. Edgar Colqui Inostroza, 47 marani jaqixa uta utachasinwa tinqhatayasitayna. Akhama jan khust'äwinakaxa Junín Concepción chiqanwa utjarakina. Juan José Mendoza Arotingo masiparuxa ratukiwa qhispiyapxarakina, juparu yamapt'añatakixa purintapxarakinwa bomberonaka, policianaka, serenos, jupanakaxa jank'akirakiwa qullañutaruxa apapxarakina. El trabajo ha durado casi una hora. Mä pachjamwa irnaqapxta jank'aki qhispsuyaniñataki, apsuniñatakixa, ukat jakaskiwa, ukawa askïkarakixa. Ukham kikparakiwa Huancayo markanxa kimsa wila masinakarakiwa niya utampi tinqhatayasipxarakitayna. Jallus puriraki uraqi unxtäwisa utjaraki, ukatwa aka utaxa Lima ukhamasa Junín sarañanxa tinkitaxa jaqhatasiraki. Esta casa aparte es antigua, ¿no? Aka yaqha utasti nayra maranakatati. Ukhamapachaway nayaxa uñjiriktwa. Qawqha jaqinakampisa uka chiqawjitanakasti utjasipxisti? Kimsaniki utjasipxixay. Felizmente no había nadie. Chitaxa janiwa utaruxa matañjamäkarakiti. Uta masinaka, serenos, bomberos, ukham kikparakiwa policianakawa purintasina, muyuntayxapxarakina uka utxa, ukhamasa khitinakati uka chiqana jaqhatasipkarakina, jupanakawa yamapt'atapxarakina. Jichhaxa jank'aki purt'apxañäni Qusqu chiqaru. Ukansti mä jaqinaka apiri awtuwa, mä camioneta sata, uka awturuwa muxkatarakitayna. Uka awtunxa Suykutambo jall uka sullka markana irpirinakapawa saraskarakitayna, Espinar jall uka chiqanpacha. Kipka p'iqt'irinakapaxa usuchjatawa jaqhatasipxarakina. Uka usuchjatanakaruxa, Yawri jall uka qullaña utaruwa apxapxarakina, kunjamati kawkhitanti chijixa utjawkataynaxa, jall uka jak'awjitanwa uka qullaña utaxa jaqhatasirakina. Jichhaxa, kawkchhapi policianakati awtu thakinakanxa irnaqapxixa, jupanakaxa yatxatapxaniwa, kunatsa uka chijixa utjpachäna jall uka. Qusqu chiqankasipkakiñäni. Frank Chávez Sotelo, jupasti Fuerabamba jall uka chiqana utjasir jaqinakaruwa yanapt'arakina. Kunjamati jupaxa jichhaxa anqanqhiwa, antutanxapxiwa. Chávez Sotelo juparusti juchanchapxarakitaynawa, jan chiqapa laphi qillqawinakwa apnaqataynaxa jall ukata. Jupaxa Qinquru jall uka mutuña uta taypinkarakïnawa, jist'antatänawa, jichhaxa antutanxapxiwa. Phuqhañapänawa ukxa phuqharakitaynawa, ukatsa ukaxa askiwa sasinwa sapxi. Ukchillkamaxa arxatiripaxa Frank Chávez Sotelo ukampirusa jilapampiruxa katxapxataynawa, kunjamati sapxataynaw juchanchapxataynawa, kipka jan aski jaqi qutu taypinakanwa jupanakaxa chinkanchasipxasapanax ukatxa jan askiruwa kutiyarakisapana Las Pampas quya irnaqäwiruxa, sasinwa qhanañcharakïna. Yatiyäwinakampi sarantasipkakiñäni. Luis Castañeda Lossio, jupasti Lima nayra marka irpiripawa. Jupasti janiwa sarawkataynati jucha arktirinakatayxa. Jupaxa jaysañapänawa, ukatxa jupaxa mayt'asirakitaynawa yaqhürunakataki jawst'ayapxitaspa sasina. Kunjamati jupaxa jaysañapawa, kipka 28 de Julio, jall uka maypasata, ukata, ukatsa línea amarilla jall ukata. Nayra marka irpirixa janiwa sarawkataynati, ukata yaqhürutaki jawst'ayapxita sasinwa jupaxa mayt'asirakïna, nayaxa usuntatjamaw jaqhatasta jall ukata sasina. Yatxatapxakiwa ukatxa Castañeda Lossio, jupasti kipka empresa brasileña sata, jall ukampiwa kunayman jan askinakwa lurasapänaxa, ukatsa 100.000 dólares qullqwa katuqasapänaxa jamasata, 2014 marana marka irpirjama utjatañapataki. Jichhasti kamachi luraña uta taypiru purt'apxañäni, kawkchhapi kamachi luririnakati Comisión de Constitución sata jall uka taypina irnaqapxixa, jupanakasti 80% jall ukhama malla electoral sata ukaxa jitxat'ayatäpana sasina. Movimientos regionales sata ukanaka qillqt'ayasipxañapataki. Fuerza Popular, Bancada Liberal, ukampirusa Alianza para el Progreso jupanakasti iyaw sasinwa jaquwapxarakitaynaxa. Ukchinkamaxa Nuevo Perú sata jall uka taypitxa janiwa sasinwa sapxarakïna. Uka qutu taypita irnaqirinakaxa qhanañcht'anipxarakïnawa. Jumanakati, kawkchhapi partido político sata ukati yaqha partido político jupampi, ukanakampi janisa, jan ukaxa mayacht'asipxani. Ukasti ampi janiti utjatayapkani, mä kamachi lurirxa, ukaxa janiwa qillqayasxapxaspati sasinsa, jupanakaxa qhanañcht'anipxarakiwa. 147 movimientos regionales. Yaqha yatiyäwimpi jichhaxa sarantapxañäni, Martín Vizcarra Mallku jupasti títulos de propiedad sata jall ukwa churarakïna, alluxa yapu yapuchirinakaruwa La Libertad sata jall uka chiqanpacha. Yapu yapuchirinakana, uywa uywirinakana, urupaw amtutäkarakïna jall ukata juk'ampi uñjapxañäni, kunjamas uka wakichäwixa apt'asirakïna. 2000 jall ukhama yapu yapuchirinakawa uraqinïxapxiwa, kawkchhapinakanti irnaqapxänaxa jall ukawjitarakana. Es diferente ocupar el Uraqinaka ukhamaki katupxtan ukaxa, janiw ukhusäkiti, jichhaxa laphi qillqanïxapxätawa, título sata jall ukampi, ukasti kamachinakampi ch'amanchatarakiwa, Estado ukampisa ch'amanchatäkarakiwa, ukatsa registro sata uka taypiru qillqantatäxiwa. Ya puedes invertir. Chilla, jall uka sullka marka chiqawjitana, Plaza de Armas sata jall ukawjitatwa, Martín Vizcarra Mallku, jupasti sarakïnawa, yapu yapuchäwixa ch'amanchatañapawa sasina. Ukatwa jupasti 2500 ukhama títulos de propiedad sata ukwa churarakïna uraqinakataki, uka chiqanpacha. Al tener la seguridad de tu Uka uraqinaka jumanqhi ukaxa, alluxa qullqimpisa irnaqakismawa. Qullqsa mayt'asinirakismawa, uka chiqana irnaqañatakixa. Alguien a una entidad financiera. Patas, uka chiqawjitanxa, yapu yapuchirinakasti, uka uraqinakanxa, tunqu, trigo, ukatsa arveja, ukanakwa achuyapxarakixa, chikatasti warminakapxarakiwa. Vizcarra jupaxa sarakïnawa, título sata ukanakampisti, yapu yapuchirinakaxa, wawanakaparusa, ukampiwa, ukampiwa, t'aqanuqapxarakpacharixa sasina. Mä qhawqha pachanaka nayraqatwa Vizcarra jupasti uñjarakïnawa, kunjamasa irnaqataskixa, askichataskixa, 17 t'aqa, jall ukawjita, kawkchapi awtutjakiti, kawkchapi awtutjakiti, La Libertad chiqata, sarani, Ankach chiqaruxa, jall ukawjita. Uka irnaqäwixa, askikusaniwa, 245.000 ukhama jaqinakatakiwa, ukasti tukt'ayatäxarakiriwa, 2021 marana. Yatiyäwinakampi sarantasipkakiñäni kunjamati China jall uka chiqaruxa askikuswa apayxapxsnaxa yapu yapuchatanaka, achuyatanaka ukatsa juk'ampi wakist'atanaka sasinwa sapxaraki, aski yaqt'atawa sasinsa qhanañcht'asiripxarakiwa juk'ampi yatxatasipkakiñäni. Yapuchawita, achunaka apayäwiwa, sinti khusa irnaqt'atäxapuniwa. Qhuya qurinak apsuwita irnaqäwitxa, ukaruxa arkantakiwa. Enero phaxsita abril phaxsikamaxa jichha maranxa, uka irnaqäwixa jitxatatawa, mimara 2018 marata sipansa. ADEX jall uka taypina p'iqt'iripasti, yapu yapuchatanaka achunaka apayäwixa yaqha suyunakarusti, 9931 926 000 dólares ukhama qullqiruwa, sasinwa saraki. El principal mercado es hoy para las exportaciones peruanas China. China suyuru apayañatakiwa wakichataxa. China suyuxa amuyt'atawa, khut'awata sasina, jupanakataki irnaqañaxa khusaspawa China suyuru aljañatakixa. Suma manq'anaka apayäwi wakichäwisti Estados Unidos suyutakiskakipuniwa. Jupasti jilja qhanañcht'anirakiwa ukatsa jallallt'arakiwa yapu yapuchäwi, ukatsa agroindustrial sata, ukasti juk'ampi nayraqataru sartuyatawa sasina, kunaymana suma wakichatanakampi. La quinua que está ya no solamente como materia prima, sino en preparados, repito, esta preparación ready to eat o listo para consumir. Vamos a también darle valor agregado a nuestros verdes, a nuestros arándanos. Jichha mara nayrïri pusi phaxsinakanxa agroindustrial sata uka sartayäwixa niya 1815 900 000 dólares jila qullqiruwa sasinwa qhanañchatäkaraki. Jilja apayapxataynawa uva, ukampirusa mango, uka musq'a achunaka. Septiembre phaxsina, 11 Expo Alimentaria uka qhatuwa utharixa, ukasti 11 ukhama kutinakäxaniwa. Uka taypiruxa, 50 000 jall ukhama alt'asirinakawa purintanipxpachanixa sasinwa sapxi. Y la novedad también, desde el punto de vista de la exposición, es que los gobiernos regionales se hacen presentes con sus stands, importantes espacios que toman los gobiernos regionales para mostrar sus proyectos de inversión. Hoy estamos trabajando. Jichha maraxa, waranqa, waranqa, waranqa dólares qullqiru aljatäpana achunakaxa sasinwa sapxaraki. Yatiyäwi mayjt'ayapxañarakiri yatiyäwixa, janiwa askïkiti, llakisiñakiwa. Kipka José Huerta, jupasti ministro de Defensa ukhamarakiwa, jupawa ansasa jakawipxa tukt'ayxarakitayna. Jupaxa Amazonas uksa chiqatpachwa jaqhatasirakïna, juk'ampi yatxatasipkakiñäni. Jan aski yatiyäwiwa Perú suyusaruxa thalararakïna. José Huerta, ministro de Defensa, jupawa jakawipa tukt'ayxarakïna, kunapachanti jupaxa sarawarakitayna irnaqiriwa base militar Cenepa jall uka sullka marka chiqaru, Amazonas chiqanpacha. Huerta jupasti sintwa usuntxarakitayna, jank'akiwa helicóptero ukatwa apapxataynaxa Santa María de Nieva uka qullaña uta chiqaruwa, ukatxa 10 alwaruwa lluqupasti janiwa unuqxarakïnati, jakawipxa tukt'ayxarakitaynawa. Martín Vizcarra Mallku jupasti qillqt'anirakitaynawa Twitter jall uka taypitpacha, sinti llakisiñawa ministro jakawipa tukt'ayawixa sasina. Jayp'u chiqaruwa La Libertad uka sullka suyu chiqatpachwa jupasti yatiyarakïnawa. Jichhärmantisti Huerta jupampixa nanakaxa Lima aeropuerto jall uka chiqanwa jaqhatasipxayätxa. Jall uka chiqata sarañataki, kawkiruti jupaxa sarañapäna uka chiqaru, nayaraki kawkiruti sarañaxänaxa uka chiqaru sarañataki sasina. José Huerta. José Huerta, jupasti Perú suyusanxa aski khusa irnaqir jaqiwa. Jupasti qhipürukamawa khuswa irnaqäwixa suyusa nayraru sartuñapatakixa. Salvador del Solar, ministronakana p'iqt'iripasti chuymacht'arakïnawa Huerta Torres jupana wila masinakaparuxa, ukatsa sarakïnawa suyusatakixa aski khusa irnaqirïnawa sasina. Gobierno p'iqinchäwi taypitxa yatiyasiripxarakiwa, 24, ukatsa 25 urunaka saraqiri akiri phaxsitxa samarawixa utjpäna, wiphana sasa chikataru warkkatatäpäna, kawkchhapi irnaqaña utanakanti wiphalxa warkkatapxixa Lima markanxa jall uka chiqawjitanakana sasina. Uka yatiyäwiru arktasipkakiñäni. José Huerta, ministro de Defensa, juparuxa ampi apxapxarakiwa Cuartel General del Ejército sata jall uka chiqaruwa, ukaxa jaqhatasiwa San Borja jall uka sullka marka chiqanpacha, ukanwa nakhayasipkixa. Uka cajón sata ukaruxa kipka suyusana wiphanapampiwa k'ilunt'awapxarakitaynaxa. p'iqt'arakïnawa autunakampiwa jilka ministro de Economía jupa Carlos Oliva, ukatsa ministra del Ambiente Lucía Ruiz. Ukchillkamaxa wila masinakapaxa sapxiwa janiwa yaqha jaqinakaxa mantapxañapäkiti uka nakhayawiruxa sasina. K'atakiwa pachaxa t'ijkaraki, jilata kullakanaka, samart'apxañäni, ukatxa niyawa kutintanipxäxa juk'ampi yatiyäwinakampiwa. Mä celular ukti jakisiñänixa, jaqipan jawsäwip suyt'apxañäni, ukatxa churxapxañäni. TV Perú. Somos todos. Fósforo, ña q'alaxataynawa. Markax walja jayankilla. Antuku sati, akankaspa. La premiada película, filmada íntegramente en lengua aymara. Wiñay Pacha. Este 29 de julio, disfrútala en Fiestas Patrias. TV Perú, somos todos. ¿Ha escuchado hablar del trastorno de déficit de atención e hiperactividad? Como su nombre indica, se caracteriza por la hiperactividad, problemas de atención e impulsividad. Pero ojo, no todo niño hiperactivo tiene este trastorno, así que un diagnóstico correcto es vital para saber si necesita o no tratamiento. En el programa le explicaremos los detalles y tumbaremos mitos relacionados a este trastorno. Junta Médica, de lunes a viernes a las 10 de la mañana. Por TV Perú, somos todos. A continuación, Ñuqanchik. Munata jilata kullakanaka, wasitata arunt'asipxañäni khitirakati anchhitaki qhant'asipxtaxa, jan ukaxa ist'anipxtaxa jumanakaru. Kunjamati TV Perú ukampirusa Nacional Nace Cada Día, uka taypinakatwa mist'aniskaraki akiri wakichäwixa, jichhakucha yatiyäwinakampi sarantasipkakiñäni, wasitata purt'apxañäni Qusqu chiqaru. Policianakasti aparapxataynawa 300 kilosata jall ukhama droga, thaqhakipt'apxataynawa, ukatxa ukxa ampi jakipxarakitaynawa Patria sata jall uka chiqawjitana, Paucartambo provincia chiqawjitanakana. Kawkchhapi jaqinakati uka jan askirakxa lurapxataynaxa, jupanakaxa mä bote sata jall ukatwa apkatapxataynaxa mä avioneta sata jall ukaruwa. Uka avioneta ukasti Bolivia suyutataynawa. Aka irnaqäwina, aka thaqhakipäwina, yatxatäwina, ukanakaxa lurt'atarakïnawa walja chiqanakana, Andahuaylas, Ayacucho, ukatsa Madre de Dios jall uka chiqawjitarakana. Uka thaqhakipäwinxa 14 jaqinakaruwa katurapxarakitayna. Uka taypinkapxataynawa kimsa policía jaqinakawa. Tacna chiqaru jichhaxa purt'apxañäni, mä tawaqu warmiwa. Jupasti 9000 pastillas de éxtasis sata jall ukwa apaskataynaxa Chile suyuruwa. 145000 dólares jall ukhama qullqiruwa sasinwa sapxaraki. Uka tawaquxa 21 jall ukhama maraniwa saraskataynawa Tacna markata Arica markaruwa ansasa. Kunapachanti qurpawjitankxäna, ukapachanwa ampi kawkchhapinakati kipka sapxañäni Chacalluta jall uka chiqawjitana, aduanas jall uka taypina irnaqapxixa, jupanakawa ukxa yatxatapxarakitayna, ukatwa ampi juparuxa katuntapxarakitaynawa. Jichhasti juparuxa ch'atantapxaniwa uka juchapata, tráfico ilícito de drogas sata jall ukata. Jichhaxa Puno sullka suyu chiqaru purt'apxañäni, kawkchhapi jaqinakati SERFOR sata jall uka taypina irnaqapxi. Ukampirusa, policianakampiw jupanakasti 2500 k'ayranakwa ampi aparapxarakitayna. Uka k'ayranakxa Titiqaqa mama qutatwa apsuripxarakïna. Ukaxa janiwa chiqapa apnaqawikiti sasinwa sapxarakïna. Jakipxataynawa mä awtu manqhana. Uksti Lima markaruwa apanxapxañapänaxa. P'iqt'irinakaxa sapxiwa, ukanakxa aljapxasapänawa Lima marka aljaña utawjitanakana sasina. Jall ukana uka chiqawjitanakanwa uka k'ayranakatxa umañatakiw wakichapxaraki sasinsa qhanañcht'asiripxarakïnawa. Uka k'ayranakaxa lixwa chhaqtuñxa murxapxaraki, ukatxa janiwa uka jan askinakaxa lurañäkiti sasinsa iwxt'asiripxarakiwa. Arequipa sullka suyu chiqaru purt'apxañäni, jiwq'i qullunakaxa sintwa jiwqt'anxaraki, ña 200, jan ukaxi, 2500 metros sata jall ukhamaruwampi jiwq'sunxaraki, ukatxa ukaxa janiwa jawch'asa khusäkiti, sintwa q'añuchxi sasinwa uka chiqawjitanakana utjasirinakaxa yatiyasiripxaraki, juk'ampi yatxatapxañäni. Phututi qullunakaxa jan khust'äwinakapanisp sasinwa yatxatanakaxa amuynuqapxaraki. Sabancaya phututi qulluxa Arequipa sullka suyunxa walpunwa qhillqa chhukhayarakitayna, yapunakarus ukham kikparakiwa umanakarus uka chiqanxa. Según los modelos, nanakaxa yatxatt'apxaraktwa, ukatsa uñjapxaraktwa, Sabancaya uka jiwq'i qullxa sintwa jiwqt'aniraki, uka qhillanakaxa purispawa Wanka jall uka chiqaru, ukatsa Pitay uka chiqawjitarusa purirakispawa, Majes jall uka chiqawjitanwa ukanakaxa jaqhatasiraki. Instituto Geofísico Perú suyutxa qhanañcharakiwa Ubinas phututi qullxata, uka phututi qullusti Moquegua sullka suyunwa jaqhatasirakixa, jan khust'äwinakwa apanispa sasinwa qhanañcharaki. Lo que ha sucedido en las últimas horas es que hemos empezado a registrar sismicidad. Ukaxa unxtatawa, ukaxa sañ muniwa, ña wasitata jiwq'sunispa ukatxa qhillsa wart'anirakispawa. Quiere decir que Anchhitaxa Ubinas phututi qulluxa wali uñch'ukitarakiwa jaqhatasirakixa, uka manqhatxa aywsuninsa, aywsunispawa sasina. Yatxatanakax mayipxarakiwa markachirinakarux, IGP yatiyäwinakapxa isch'ukinipxapunma sasina. Jichhaxa wasitata Qusqu chiqaru purt'apxañäni, uksa chiqaruxa alluqha jaqinakaw purt'apxarakïna Inti Raymi jall uka phunchhäwi nayraqataru sartuyañataki. Alluqhaniwa ukxa sumpacha sart'apxarakïna, sumpacha jupanakaxa wakicht'apxarakitayna, lurt'apxarakitayna, uñt'asipxañapataki, khitinakati ukanakxa sartuyapxänaxa, 700 jila actores sata ukhamanakawa ukanxa chikanchasipxarakïna, juk'ampi yatxatapxañäni. Sapa marat sapa mararuwa aka jach'a phunchhäwixa apataraki, uka chiqarusti waranqa waranqaniwa purt'apxaraki. Aka jach'a uñanchäwixa 1944 maranakatpachwa apataraki. Qusqu markanxa Inti Raymi phunchhäwixa mara t'aqa phaxsinwa apataraki, 24 urunaka t'ijuqkipana. Kunjamatixa inkanakaxa yupaychapkiritayna Tata Intiruxa, ukhamawa jupanakaxa yupaychapxaraki, jakawinakxa janiwa chhaqtayapkarakiti. Kallpantapas quqanki, aqhapa apu Inti. Sacsayhuamán chiqanxa 3000 utt'asiñanakwa uchapxarakïna uñtañatakixa, uka chiqarusti purintapxarakïnwa waljaniwa Perú suyutsa, ukham kikparakiwa anqa suyunakatsa. Jichha maraxa uka chiqanxa David Anka yatichiriwa inkhama yatxayarakïna. Jupampixa 700niwa chikanchasipxänxa, yaqhipanakasti pallapallanakapxänwa. Aka jach'a phunchhäwixa kimsa chiqanwa phuqataskarakïna, Coricancha, Plaza de Armas, ukham kikparakiwa pachpa Sacsayhuamán chiqansa. Phunchhäwimpi tukt'ayasina 300niwa q'añunakxa paltapxapxarakïna, jupanakawa suma pisthapipxarakïna, uka chiqarusti sapa marata sapa mararuxa, aka jach'a phunchhäwi uñjañatakisti, waranqa waranqaniwa purintapxarakixa. Qhapaq Apu Inti, Taytayku, kay jallallkikunaq aqhasqan, Willka Akhatan usamuyki, yuraq saram. Yatiyäwinaka mayjt'ayapxañäni, munata jilata kullakanaka, kunjamati p'uqu anatawita, jan ukaxa p'iqu anatawita jichhaxa yatxatayapxañäni Uruguay suyumpiwa jichhaxa Copa América jall uka anatawinxa anatapxañänixa jiwasa Perú suyusa anatirinakasaxa, jupanakampiwa sasa anatapxarakini, kunjamati Chile suyuruxa masayk'uwa Uruguay suyuxa atipsuwarakiwa, Uruguay suyusti maywa jalantayawaraki Chile suyu anatirinakaruxa. Jichha kutinxa jupanakampiwa anatapxarakiñäni. Ukatxa akïristi llaki yatiyäwikiwa, Jefferson Farfán jupasti janiwa anatxarakiriti, kunjamati ch'iqa qunquripawa sinti usuchxatäxiwa sasiwa yatiyasiripxaraki uksa chiqatpacha, ukatwa jichhaxa janiwa anatirinakampi chikäxiti, jan ukasaxa jupaxa jutxpachaw, jan ukaxa mayni suyuruwa sarxarakpachani, ukawa jan askïkarakiti. Atipsupxañäniwa sasinwa alluxaniwa markachirinakaxa arsuripxaraki, Uruguay suyuruxa atipsupxañäni, ukatxa ampi mayni suyunakampirusa atipsuwapxarakiñäniwa, nayraqataru sartupxañäni akïri Copa América ukanwa sasina amuyt'aripxarakiwa taqinimpisa. Jichhaxa Huancavelica uka chiqaru purt'apxañäni, qulliri warminakawa kipka Pampas Tayakaja jall uka qullalla uta chiqawjitansti mambo jall ukwa tukt'apxarakïna, sumpacha usutanaka k'uchirt'asipxañapataki, jall uka warurt'äwisti sarakiwa, amparanakxa jarirt'asipxañäni, jan yaqha usunaka katuñataki. Ukatsa Guillain-Barré uka usu jan katuñatakisa, amparanakxa jarirt'asipxapuniñäni, ukatwa q'umakiwa jakasiñänixa sasinsa sarakipï uka suma warurt'äwixa. Askikuswa akïri qullirinakaxa thuqt'asipxaraki. Yanapawinïkit, man yanapayt munawankit. Aksa chiqaruxa mantantanxapxiwa Clodomiro Landeo, ukampirusa kullaka Iris, jupanakaw mantantanxapxarakini. Akïri wakichäwimpisti, akakamaw jilat kullakanaka, jakisiñkama.